Question 9. If the third and ninth term of an AP are 4 and minus 8 respectively, which term of this AP is 0? Let first term be A, let common difference be D. A3 is equal to A plus 2D is equal to 4. A9 is equal to A plus 8D, that is equal to minus 8. So let this be equation 1 and this be equation 2. Let's solve them. Subtract them. Plus A and minus A gets cancelled out. What remains is minus 6D is equal to 12. That implies D is equal to 12 upon minus 6, that is equal to minus 2. So we get D is equal to minus 2. Putting value of D in equation 1, we get A plus 2 into minus 2 is equal to 4. That implies A minus 4 is equal to 4. That implies A is equal to 4 plus 4, that is 8. So value of A is 8. तो हमें क्या निकालना है? Which term of this AP? That means nth term. Which term of this AP is 0? तो nth term क्या given है? 0. और वो कौन से नंबर पे होगी? That means n की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. So therefore an is equal to 0. That implies, let us use the formula an is equal to a plus n minus 1 into d is equal to 0. So putting the values, we get 0 is equal to 8 plus n minus 1 into minus 2. That implies minus 8 is equal to n minus 1 into minus 2. That implies minus 8 upon minus 2 is equal to n minus 1. That implies 4 is equal to n minus 1. That implies n is equal to 4 plus 1. So that means value of n is 5. Question 10. The 17th term of an AP exceeds its 10th term by 7. Find the common difference. So what is given? That difference between A17 and A10 is 7. That is A17 minus A10 is equal to 7. And what is the formula of An? It is equal to A plus n minus 1 into D. Therefore we can say that what is A17? A17 can be written as A plus 16D and A10 can be written as A plus 9D. So therefore, according to the question, A plus 16D minus A plus 9D is equal to 7. So let us solve this. We get A plus 16D, open the brackets, we will get minus A minus 9D is equal to 7. That implies plus A and minus A gets cancelled out. What remains is 7D is equal to 7. That implies D is equal to 7 upon 7, that is equal to 1. So value of D, that is common difference, is 1. Question 11. Which term of the AP 3, 15, 27, 39 will be 132 more than its 54th term? तो क्वेश्चन में क्या गिवन है? एक सीक्वेंस गिवन है और फिर पूछा गया है कि वो कौन सी टर्म होगी जिसकी वैल्यू 54th टर्म से कितनी ज्यादा हो? 132. So let's solve this. What is given? First term, that is A is equal to 3. डिफरेंस हम फाइंड कर सकते हैं. सेकेंड टर्म माइनस फर्स्ट टर्म, दैट इज 15 माइनस 3, दैट इज इक्वल टू 12. एंड what is given is 54th term, that means value of n is given, n is equal to 54. So let us use the formula an to find the value of 54th term. Therefore we can say an is equal to a plus n minus 1 into d. So a54 is equal to 3 plus 54 minus 1 into 12. That is equal to 3 plus 53 multiplied by 12. That implies 3 plus 636. So value of 54th term is 639. Now according to the question के अकॉर्डिंग क्या है कि जो हमें क्या फाइंड करनी है? n की वैल्यू फाइंड करनी है. कब? अगर हमारी 54th टर्म दैट इज 639 वो कितनी ज्यादा हो? 132. तो हम क्या करेंगे? हमारा नए an की वैल्यू क्या आएगी? 639 प्लस 132, that is equal to 771. So again let us use the formula of an, that is equal to a plus n minus 1 into d. So 771 is equal to 3 plus n minus 1 into 12. That implies 771 minus 3 is equal to n minus 1 into 12. That implies 768 is equal to n minus 1 into 12. From there we get n minus 1 is equal to 768 upon 12, that is equal to 64. So n minus 1 is equal to 64, n is equal to 64 plus 1, that is equal to 65. So value of n is 65. So the new term will be 65th term.
whose value will be 768. So answer is 65th term. Question 12. Two APs have the same common difference. The difference between their 100th term is 100. What is the difference between their 1000th terms? तो क्वेश्चन में क्या गिवन है कि दो एपी है जिनका कॉमन डिफरेंस सेम है और उनकी 100th टर्म के बीच में कितना डिफरेंस है 100. तो हमें फाइंड करना है कि उन दोनों सीक्वेंसेस की 1000th टर्म में कितना डिफरेंस होगा. सो लेट्स सॉल्व इट. फॉर फर्स्ट एपी and for second AP. Let us assume for first AP common difference is D and first term is small a. So what will be 100th term? 100th term will be A plus 99D. Similarly, let us assume for second AP. So common difference is same. So if common difference is D for first AP, then common difference for second AP will also be D. So let first term of second AP be B. So what will be 100th term? 100th term will be B plus 99D. So now according to the question के according क्या है कि दोनों की 100th term का difference कितना है 100. So that implies A 100 minus B 100 is equal to 100. So let us substitute the values. We get A plus 99D minus B plus 99D, that is equal to 100. That implies A plus 99D minus B minus 99D is equal to 100. That implies A minus B is equal to 100. So now 1000th term of first AP, that will be A 1000 is equal to A plus 999D. Similarly, 1000th term for second AP will be B 1000 is equal to B plus 999D. So let us subtract them. Let us find the difference between them. A 1000 minus B 1000. So that implies A plus 999D minus B plus 9999D. So that implies A plus 999D minus B minus 999D. That is equal to A minus B. Therefore, from equation 1 we can say, from equation 1 we got value of A minus B is 100. So this implies the difference of 1000th term will also be 100. So this is our answer. Question 13. How many 3-digit numbers are divisible by 7? What is the smallest 3-digit number? It is 100. So let us check whether 100 is divisible by 7 or not. So we will divide 100 by 7. What do we get? We get 14 as quotient, but there is a remainder. Remainder is 2. That means 2 ज़्यादा है वो. अगर 2 कम होते तो वो 7 की टेबल में आता. तो हम क्या करेंगे? 100 में से 2 माइनस करेंगे तो नंबर क्या आएगा? 98. लेकिन 98 कैसा नंबर है? वो 7 से तो डिविजिबल है, लेकिन वो एक 2 डिजिट नंबर है. इसीलिए, और हमें पता है कि टेबल्स कैसे फॉर्म होती हैं. जिस चीज की भी टेबल है उसमें वही नंबर ऐड करने से टेबल फॉर्म होती है. तो हम इसलिए क्या करेंगे? 98 में हम 7 ऐड कर देंगे ताकि हम सबसे छोटा 3 डिजिट नंबर फाइंड कर सके जो 7 से डिविजिबल हो. सो 98 प्लस 7 इज इक्वल टू 105. इसी तरीके से अब हम 3 डिजिट लार्जेस्ट नंबर लिखेंगे, और 3 डिजिट लार्जेस्ट नंबर क्या होता है? 999. उसे 7 से डिवाइड करके देखेंगे. तो जब हमने उसे 7 से डिवाइड किया तो क्वेश्चन क्या आया? 142 और रिमाइंडर आया 5. दैट मीन्स 5 वैल्यू ज्यादा है. अगर 5 कम होते 999 से तो वो नंबर 7 से डिविजिबल होता. इसलिए हम 999 में से 5 माइनस कर देंगे. तो जो वैल्यू आएगी वो क्या आई? 994. अब हमारे पास फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दोनों हैं ऐसे नंबर्स की जो 3 डिजिट नंबर है और 7 से भी डिविजिबल है. सो वी विल कंसिडर दैट एज A इज इक्वल टू 105. D विल बी 7, क्योंकि हमें पता है कॉमन डिफरेंस क्या होगा. अगर कोई भी नंबर 7 की टेबल में आता है तो कितने कितने के फर्क पे होगा? वो कितने के डिफरेंस पे होगा? 7 के. सो एंड व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ लास्ट टर्म, और वी कैन से AN, दैट इज इक्वल टू 994. Now we know the formula AN is equal to A plus N minus 1 into D. So AN is 994, that is equal to
105 plus n minus 1 into 7. That implies 994 minus 105 is equal to n minus 1 into 7. That implies 889 is equal to n minus 1 into 7. That implies 889 upon 7 is equal to n minus 1. That implies n minus 1 is equal to 127. And that implies value of n will be 127 plus 1, that is equal to 128. So value of n is 128. Number of terms is 128. So there are 128 numbers, 128 3-digit numbers which are divisible by 7. How many multiples of 4 lie between 10 and 250? So between 10 and 250, 10 4 की टेबल में नहीं आता, हमें पता है. तो 10 के बाद क्या है? 11 भी 4 का मल्टीपल नहीं है. सो देन कम्स 12. तो क्या 12 4 का मल्टीपल है? हाँ. तो हमारी फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगी? 12. उसके बाद 4 ऐड करते जाएंगे. तो लास्ट टर्म क्या होनी चाहिए? हम देखेंगे क्या 250 4 का मल्टीपल है. तो हम उसे 4 से डिवाइड करके देखेंगे. तो हमने क्या देखा कि क्वेश्चन आया 62, लेकिन रिमाइंडर 0 नहीं आया. रिमाइंडर क्या आया? 2. दैट मीन्स 2 एक्स्ट्रा है 250 में. अगर 2 लेस होता तो इसका मतलब वो नंबर 4 का मल्टीपल होता. इसलिए हम क्या करेंगे? 250 में से 2 माइनस करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी? 248. दैट मीन्स 248 एक ऐसा नंबर है जो 4 का मल्टीपल है, और वही हमारी क्या होगी? लास्ट टर्म. सो व्हाट इज ए? ए इज फर्स्ट टर्म, दैट इज इक्वल टू 12 इन दिस केस. व्हाट इज डी? डी की वैल्यू क्या है? 4. एंड व्हाट इज ए एन? ए एन यानी लास्ट टर्म, और nth टर्म दैट इज 248, और हमें n की वैल्यू फाइंड आउट. नाउ वी नो an इज इक्वल टू a प्लस n माइनस 1 इंटू डी. That implies 248 is equal to 12 plus n minus 1 into 4. That implies 248 minus 12 is equal to n minus 1 into 4. That implies 236 is equal to n minus 1 into 4. That implies 236 upon 4 is equal to n minus 1. So n minus 1 is equal to 59. From there we get n is equal to 59 plus 1, that is equal to 60. So value of n is 60. That means number of terms 60. यानी कितने नंबर लाई करेंगे जो 4 के मल्टीपल होंगे 10 और 250 के बीच में? वो है 60. So there are 60 numbers between 10 and 250 which are multiples of 4. Question 15. For what value of n are the nth term of two APs 63, 65, 67 and so on, and 3, 10, 17 and so on are equal. यानी n की वो कौन सी वैल्यू होगी, यानी वो कौन सी टर्म होगी जब ये दोनों APs के जो सीक्वेंस गिवन है जब इनकी वैल्यू इक्वल होगी. So for first AP what is given? First term is 63. Common difference is 65 minus 63, that is 2. And according to the question we can say an is equal to a plus n minus 1 into d. So 63 plus n minus 1 into 2. For the second AP we have a is equal to 3, d is equal to 10 minus 3, that is equal to 7. And according to the question we can say a plus n minus 1 into d is equal to 3 plus n minus 1 into 7. Now what is given is nth term of first AP and nth term of second AP are equal at some n term. So let small an is equal to capital An. That implies 63 plus n minus 1 into 2 is equal to 3 plus n minus 1 into 7. That implies 63 plus 2n minus 2 is equal to 3 plus 7n minus 7. That implies 61 plus 2n is equal to 7n minus 4. That implies 61 plus 4 is equal to 7n minus 2n. That is equal to 65 is equal to 5n. That means value of n is equal to 65 upon 5, that is equal to 13. यानी कि 13th टर्म जो है दोनों APs की जो भी होगी वो इक्वल, उनकी वैल्यू इक्वल होगी. क्वेश्चन 16. Determine the AP whose third term is 16 and seventh term exceeds the fifth term by 12. तो क्वेश्चन में क्या गिवन है? हमें एक ऐसी सीरीज बतानी है, ऐसा सीक्वेंस बताना है, ऐसी AP बतानी है जिसकी थर्ड टर्म 16 है और सेवेंथ टर्म फिफ्थ टर्म से 12 ज्यादा है. सो व्हाट we do not know the first term and we also don't know the common difference. So let us assume both of them. Let first term is equal to a and let common difference is equal to d. So what will be third term? What will be the equation for third term? a3 is equal to a plus 2d. And value of a3 is given, that is equal to 16. So 16 is equal to a plus 2d. This is equation 1. Similarly, what is the equation for seventh term?
It is equal to a plus 6d. And what is the equation for fifth term? It is equal to a plus 4d. Now according to the question, difference of seventh and fifth term is 12. So a7 minus a5 is equal to 12. That implies a plus 6d minus a plus 4d is equal to 12. That implies a plus 6d minus a minus 4d is equal to 12. That implies 2d is equal to 12. D is equal to 12 upon 2. So value of d is 6. Put value of d in equation 1. We get 16 is equal to a plus 2 into 6. That implies 16 is equal to a plus 12. That implies 16 minus 12 is equal to a. So value of a is 4. यानी हमें फर्स्ट टर्म मिल गई है. अब हमारे पास a और d दोनों की वैल्यू आ गई है. क्या आप इजीली AP बना सकते हैं? तो ये बाकी का सोल्यूशन आपके लिए है. क्वेश्चन 17. फाइंड द 20th टर्म फ्रॉम द लास्ट टर्म ऑफ द AP 3, 8, 13, and so on up till 253. So what is last term? It is 253. अब हमें क्या करना है? हमें 20th टर्म तो निकालनी है, लेकिन कहां से निकालनी है? लास्ट टर्म. तो इसका आसान सा तरीका क्या होता है? अगर हमें ऐसा कुछ पूछा जाए, कोई भी टर्म पीछे से अगर पूछी जाए, लास्ट टर्म से पूछी जाए, तो हम क्या करेंगे? क्वेश्चन को आसान बनाने के लिए, जैसा आप तक करते आए हैं वैसा बनाने के लिए, हम सीरीज को पलट देंगे. यानी जो लास्ट टर्म है उसे फर्स्ट टर्म बना देंगे और फर्स्ट टर्म को लास्ट टर्म बना देंगे और फिर क्वेश्चन को स्टार्टिंग से ही सॉल्व करेंगे. तो इस क्वेश्चन में नई सीरीज क्या बन जाएगी? 253 विल बी फर्स्ट टर्म, एंड सो ऑन, एंड देन 13, 8, 3 विल बी लास्ट टर्म. अब आफ्टर रिवर्सिंग क्या होगा? फर्स्ट टर्म क्या हुई? 253, और कॉमन डिफरेंस क्या होगा? हम क्या करेंगे? लास्ट टर्म में से सेकंड लास्ट टर्म माइनस करेंगे. दैट इज 3 minus 8, दैट इज इक्वल टू -5. सो हमारे पास d की वैल्यू आ गई -5, और हमें क्या फाइंड करना है? 20th टर्म. सो वैल्यू ऑफ 20th टर्म दैट इज 820 फाइंड करना है. n की वैल्यू गिवन है 20. नाउ वी विल बी यूजिंग द फॉर्मूला. वी नो an is equal to a plus n minus 1 into d, that is equal to 253 plus 20 minus 1 into -5. That implies 253 plus 19 into -5. That is equal to 253 minus 95. That implies value of A20 is equal to 158. Question 18. The sum of the 4th and 8th term of an AP is 24. And the sum of 6th and 10th term is 44. Find the first 3 terms of the AP. Let's solve it. First term is A. Common difference is D. Now what does the question say? Question के according क्या है? Sum of 4th and 8th term is 24. So that means A4 plus A8 is equal to 24. And we know what is A4? It is A plus 3D. And what is A8? It is 8 plus 7D. So let's add them. We get A plus 3D plus A plus 7D is equal to 24. That implies 2A plus 10D is equal to 24. Now again according to the question, sum of 6th and 10th term is 44. That means A6 plus A10 is equal to 44. That implies A plus 5D plus A plus 9D is equal to 44. That implies 2A plus 14D is equal to 44. This is equation 2. Now subtracting equation 1 from equation 2, we get 2A plus 14D is equal to 44 minus 2A plus 10D is equal to 24. क्योंकि हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो इसलिए हम क्या करेंगे? साइंस चेंज करेंगे. जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा. ऐसा हम नीचे वाली वैल्यू के लिए करते हैं. Plus 2a and minus 2a gets cancelled out. What remains is 4d is equal to 20. That implies d is equal to 20 upon 4, that is equal to 5. तो हमारे पास d की वैल्यू आ गई है. Putting the value of d in equation 1, we get 2a plus 10 multiplied by 5 is equal to 24. That implies 2a plus 50 is equal to 24. That implies 2a is equal to 24 minus 50, that is equal to minus 26. That implies 2a is equal to minus 26. That implies a is equal to minus 26 upon 2, that is equal to minus 13. So value of a is minus 13. So first 3 terms find out करनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? ये हमारी फर्स्ट टर्म है -13. सेकेंड टर्म कैसे फाइंड करेंगे? That is equal to a plus d, that is equal to minus 13 plus 5, that is equal to minus 8. Similarly
third term will be a plus 2d, that is equal to minus 13 plus 5 into 2, that is equal to minus 13 plus 10, that is equal to minus 3. So first three terms are minus 13, minus 8, minus 3. Question 19. Subba Rao started work in 1995 at an annual salary of rupees 5,000 and received an increment of rupees 200 each year. In which year did his income reach rupees 7,000? तो क्वेश्चन क्या है कि सुब्बा राव ने जब अपना काम स्टार्ट किया तो उनकी एनुअल सैलरी होती थी 5,000 और वो कौन सी ईयर में होती थी 1995 में. फिर उन्हें इंक्रीमेंट मिलता था हर साल ईयरली बेसिस पे. कितने रुपए का? रुपीज 200. तो अब हमें ये बताना है कि कौन से ईयर में उनकी इनकम 7,000 हो जाएगी. सो दैट मीन्स we can say the starting salary in 1995 is rupees 5,000 and what is annual increment, that is rupees 200. So what will be the sequence? हर बार हमारी पिछली वैल्यू में क्या ऐड हो जाएगा? 200. इसका मतलब क्या हुआ? 200 जो इंक्रीमेंट है वो एपी सीरीज के अकॉर्डिंग, एपी सीक्वेंस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो वो क्या गिवन है? डी. सो our sequence will be 5,000, 5,200, 5,400 and so on. As the difference is same, that is 200. So we know that the sequence is in AP. So A is equal to, where A is equal to 5,000, D is equal to 200. And let nth year be the year in which his salary will be rupees 7,000. So what is given? 7,000 is last term, that is AN. Value of AN is 7,000. Now we will be using the formula A plus N minus 1 into D is equal to 7,000. Now putting the values, 5,000 plus n minus 1 into 200 is equal to 7,000. That implies n minus 1 into 200 is equal to 7,000 minus 5,000, that is equal to 2,000. That implies n minus 1 is equal to 2,000 upon 200, that is equal to 10. That implies n minus 1 is equal to 10, n is equal to 10 plus 1, that is equal to 11. So value of n is equal to 11. So in 11th year, his salary will be rupees 7,000. Question 20. Ramkali saved rupees 5 in the first week of a year and then increased her weekly savings by rupees 1.75. If in the nth week her weekly saving becomes rupees 20.75, find n. क्वेश्चन क्या है कि रामकली जो है वो फर्स्ट वीक में 5 रुपए सेव करती है, रुपीज 5 सेव करती है. फिर वो अपनी सेविंग को वीकली बेसिस पे बढ़ा रही है, यानी हर हफ्ते वो अपनी सेविंग्स बढ़ा रही है. कितने रुपए से बढ़ा रही है? रुपीज 1.75 से. तो हमें ये बताना है कि वो कौन सा वीक होगा जब उसकी सेविंग्स बढ़कर 20.75 हो जाएंगी. सो लेट्स सॉल्व इट. लेट सेविंग ऑफ फर्स्ट वीक बी रुपीज 5, दैट इज वैल्यू ऑफ ए. Weekly increment in saving is rupees 1.75. That means that is the value of D. So what will be the sequence? That is 5, 6.75, 8.50 and so on. और ये सीक्वेंस कैसे बना है? हमने क्या किया है? हर बार वैल्यू में क्या ऐड किया है? कॉमन डिफरेंस, यानी 1.75. As difference is 1.75 which is same, so above sequence is in AP. So A is equal to 5, D is equal to 1.75 and value of AN is equal to 20.75. So let us use the formula to find the value of N. We get A plus N minus 1 into D is equal to 20.75. That implies 5 plus N minus 1 into 1.75 is equal to 20.75. That implies N minus 1 into 1.75 is equal to 20.75 minus 5, that is equal to 15.75. So n minus 1 is equal to 15.75 upon 1.75. So after solving we get we get the value equal to 9. So that implies n is equal to 9 plus 1, that is equal to 10. So value of n is 10. So in 10th week his saving will be rupees 20.75.